Ya Allah, dengan rahmat-Mu ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah. Apa jua rencana orang-orang kafir bagi kami ya Allah. Sebab itu kita bilang, palingkan bagi mereka. Apa palingkan bagi mereka? Jadikanlah tipu daya mereka itu manfaat bagi kita. Umpamanya akan tiba satu masa nanti, grup Dajjal akan menghalang kita daripada boleh bertemu antara satu sama lain. Antara kita akan grup Dajjal akan mengasingkan kita supaya tidak dapat bertemu antara sama lain, biar tak dapat ambil manfaat antara satu sama lain, biar tak boleh menasihati antara satu sama lain, biar kita sendiri-sendiri. Biar kita sendiri-sendiri, nanti timbul musuh antara kita. Itu maksudnya. Grup Dajjal akan melakukan begitu. Sama seperti yang dilakukan Yahudi dalam orang-orang muslimin di Palestin. Ini plan mereka. Kalau Allah Ta'ala nak terbalikkan plan itu, jadi apa? Aku dengan muslimin aku tak jumpa, tak apa. Kau tak tahu, kita ada ikatan rohani lah. Dia baca ratib di rumah dia, aku baca ratib di rumah aku. Allah Ta'ala joinkan kita satu grup. Apa hidayat dia dapat, itu hidayat aku dapat. Pasal apa? Sama hatinya, sama matlamatnya. That's why, walaupun kita asing-asing, tetapi nanti apabila satu zaman sudah tiba nanti, apabila kita diasing-asingkan, tak boleh jumpa each other, tak boleh ngadap each other, tapi amalan kita biar sama. Akidah kita biar sama. Seru kita boleh sama. Mohon kita, munajat kita biar sama. Nanti Allah Ta'ala selamatkan satu, Allah Ta'ala selamatkan semua. Tak ada efek mereka punya, orang-orang Dajjal ini grup punya nak pisah-pisahkan kita, tak akan dapat efek. Instead, menjadi kebalikan daripada mereka. Dengan kita diasingkan, kita termasuklah aku tak tercampur dengan grup kau yang jahat sekalipun. Kau punya matlamat, biar aku tak tercampur dengan orang baik, tak boleh berhimpun. Kau tak tahu orang-orang baik mesti boleh tetap berhimpun dengan secara kerohanian. Tetapi menjadi manfaat, kerana dalam ini termasuklah aku tak tercampur dengan orang-orang ahli fasik. Aku tak tercampur dengan orang-orang ahli munafik. Tentang ada orang mukmin, aku tak kisah, walaupun jasad tak bersama, rohani bersama, amalan bersama. Itu tuan-tuan. Pada ketika zaman-zaman fitnah itu nanti, jangan lupa amal ratib atas, ratib hadad, wirul latif. Walau dia buat pagi, awak buat petang, dia buat malam, awak buat siang umpamanya, tapi sama bacanya, sama jiwanya, sama munajatnya, Allah kumpulkan. Allah selamatkan satu, Allah selamatkan ini juga. Allah kasih nur pada yang satu, Allah kasih nur yang ini juga. Allah bimbing yang satu, Allah bimbing yang ini juga. Walaupun kita dalam keadaan berjauhan sekalipun. Ya? Tapi orang-orang yang mengasing-asingkan muslimin, pada kala itu mereka ingat bagus mereka dah tak berhimpun. Dia tak tahu kita sedang berhimpun. Tapi secara tak langsung orang mukminin pula bagus juga ya, dia halang-halang kita, jadi kita tak payah tengok muka dia. Jadi kita tak payah mingle dengan orang-orang seumpama dia. Sebab kalau dibebaskan kita campur dengan mereka juga tak tercampur. Terikut kegiatan mereka juga tak terikut. Rupanya kemanfaatan bagi diri kita. Ingat, apabila tiba waktu fitnah, apabila Dajjal and the group nak mengasing-asingkan kita, nak menjauh-jauhkan kita, kita tetap ada penjalinan kerohanian. Kita masih berjemaah dalam kerohanian, dalam seruan, dalam mohon kepada Allah Ta'ala. Mesti ada. Mesti ada. Jadi, batal, begitu ya. Jadi itu orang-orang munafik. Sebab orang-orang munafik ini, dia kadang dalam grup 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 ini. Maka cip munafik akan segregatekan. Yang dalam grup-grup yang baik ni pun orang tak boleh jadi nama grup baik. Tak boleh jalan, dia boleh nama grup baik. Tapi dalam masa yang sama, ada same time kita juga tak boleh tercampur dengan grup yang jahat. Ada kemanfaatan rupanya yang mereka nanti apabila menghalang-halang muslimin daripada dapat bersatu, rupanya ada manfaat besar. Kita tak berhimpun, bukan hanya dengan kita, tak berhimpun dengan kamu juga sekalipun. Tapi at the same time kita build our relationship secara kerohanian. Kita tak tahu itu ada senjata orang-orang mukmin, iaitu kerohanian. Ada satu path yang kau tutup macam mana, we still can meet dalam rahmat Allah Ta'ala, dalam karuniaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walau satu di barat, satu di timur sekalipun, ya, sama jiwanya, sama cenderungnya, sama amalnya, sama himpunnya. Begitu ya. Jadi orang-orang munafik ini, dia ada satu kambing yang munafik ni, dia kadang-kadang dalam grup baik, kadang-kadang dalam grup jahat. Grup jahat dan itu grup jahat. Satu masa nanti
yang grup-grup baik ni pun akan diasing-asingkan. Mereka pun tak boleh sendiri. Dua tiga ekor kambing, dua tiga ekor kambing. Tapi manfaatnya apa tahu? Si kambing suka lompat-lompat ni pun tak boleh join kau. Si kambing suka lompat-lompat ni pun tak boleh join kau. Dia dalam grup dia sendiri, nanti lama-lama slow-slow dia ikut dalam grup jahat. Begitu ya. Begitu. Anda faham ya, ini hadis Nabi punya maksud cakap ya. Begitu ya. Nanti mereka akan benar-benar mengasing-asingkan kita. Nanti mereka akan benar-benar membuat kita tak boleh jumpa. Nanti mereka akan benar-benar menghalang kita daripada segala kegiatan keagamaan kita. Ya. Maka sedar wahai sekalian yang hatinya sedar. Cari jalan untuk tetap bersatu. Macam mana? Dengan amalkan zikrullah, dengan amalkan kerohanian, dengan menyerukan Allah yang sama. Boleh kalau gitu? Aku mau tanya, malaikat tu tinggalnya di langit ke di bumi? Malaikat tu jenis makhluk dengan kita tak? Kan lain. Malaikat bukan hanya tak duduk dengan kita, bukan hanya tak kumpul dengan kita. Dia makhluk jenis lain pun, tak makan macam kita, tak minum macam kita, tidak berpakaian macam kita, tapi mereka hadir bersama kita tak? Hadir bersama kita. Begitu juga saudara-saudara kita. Physically-nya tidak hadir. Tetapi kerohaniannya boleh bersama-sama. Ya. Maka salah satu lagi kalau kita cara nak akan berhimpun ketika berpisah, ya selalu menghadirkan saudara-saudara kita pada setiap majlis yang kita datang hadir baik. Setiap hadir yang biasa, majlis yang kita biasa hadir bersama, yang kita tahu kalau boleh kawan aku ni aku nak panggil datang bersama. Dan kalau dia tengah, aku tahu dia tengah ada bikin majlis, aku tahu betapa dia suka nak panggil aku bersama tapi tidak ya. Maka saya mohon pada zaman-zaman orang nanti dipisah-pisahkan, maka setiap majlis khair yang anda sedang lakukan, anda dengan anak beranak anda nanti dalam rumah, dalam curfew, awak dengan anak beranak anda hadir baca ratib, baca Minhajul Abidin, baca Hidayatus Salikin, baca apa, semua daripada kita hadirkan semua kawan-kawan kita. Jadi dia dapat pahala hadir di rumahmu, kamu dapat pahala hadir rumahnya, dia dapat hadir bukan rumahmu, rumahnya. Dia dapat pahala hadir majlis minhaj, kau dapat pahala hadir majlis Hidayatus Salikin. Kita semua dapat pahala hadir ratib. Dia dapat pahala sebab apa? Setiap orang menghadirkan kawan-kawan. Praktisnya sekarang ini tuan-tuan sekalian. Sekarang ini tak tahu praktis ke actual. Kita sudah mula kena menghadirkan setiap sahabat kita dalam setiap acara kita. Kita buat apa yang dibuat oleh kawan-kawan kita. Kawan kita baca ratib dengan family, kita pun baca ratib dengan family. Kawan kita buka kitab dengan family, kita pun buka kitab dengan family. Kemudian lepas daripada itu, setiap daripada kita menghadirkan kawan kita sama-sama, menghadirkan kawan kita sama-sama, dia semua dapat manfaatnya. Boleh, itu salah satu cara menguatkan ukhuwah dan penjalinan secara kerohanian. Begitu ya. Tapi orang kafir bikin gitu, mereka sangka ada manfaat bagi diri mereka. Rupanya manfaat masih tetap bagi diri kita kalau kita pandai gunakan. Penjalinan kita kau jangan bimbang, Allah tetap menyatukan kita. Dan satu keselamatannya apa? Aku tak campur dengan kau pun. Alhamdulillah. Aman damai tak kalau ketika itu orang-orang mukmin? Akan aman damai. Kenapa? Dia terhalang daripada campur dengan kawan dia, boleh campur secara kerohanian. Dan aku terhalang juga daripada campur dengan kau. Jadi terhalang juga campur dengan kau. Kena tahu make use of situation ya. Tahu situasi ini macam mana nak react, tahu situasi ini macam mana nak react. Akan datang satu masa nanti orang-orang kuncu-kuncu dajjal akan mengasing-asingkan mukminin ini. Akan mengasing-asingkan mukminin ini biar mereka tidak dapat berhimpun, biar mereka tidak dapat kuliah bersama. Semuanya begitu ya. Biar kita tak dapat Jumaat dan jemaah bersama. Na'udzubillah min dzalik, lindung sama Allah Taala. Bila sampai masa itu, aktifkan kerohanian kita. Latih dari sekarang. Latih dari sekarang.